Belai hambai tini kebangma sal kesaro tongmani agolang tini Facebook live faipika tamongkai tabungni ojorao belai keno chasarara chapjagya abnutui belai wana kha Facebook kulokai WhatsApp kulokai abahai WhatsApp group rogo sudu walai leima kaisa bai kaisa sejalaima chala bai bwrui walai leima party bai party hini walai leima chini tipra dofao hoda bai hoda kheklaima abahai mang nugui belai no wana kha tai tinini o jorao ang ambagui no o jora wana masingsa bai belai keno bialo kelai tongmani jora birman chasarara kwbangma abahai chini sakao hamya chaya phai tongmani jora o jorao saimia chini borok tanggui asuk kahamno hngangkai srwngnani belai keno leu hamyani lama hingkai srwngnani belai keno dakti khaino manui bo thango abo tamoni bagui wngkha abo wansukgui naikhai wana sini wanaui wansuk chini wansukgui kulmaya tinini o jorao ani belai keno khadumani bisingtui ang kok no masao जों tabuni o jorao salayu kwbangma no thancha wngya khai जों mungsa khlaimalia au saimano jotono phia o thancha bobo hai thancha kungchuklaimani thancha sakno borom torjakmani thancha sakno belai sijakmani thancha abo hai thanchale angle musungya thancha angke जों bobo hai thancha tini kwbangma jorao ang baksa rokno open challenge khlaimani nugo phaidi open challenge ahai rilainai ahai ke pailainai tanlainai bulainai soklainai toklainai sabo bai sabo जों o dofa